សួស្តីលោកអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីនៅក្នុងកម្មវិធីផ្សាយសម្រាប់ថ្ងៃពុធ15កើតពេញបរមីខែពិសាខឆ្នាំរកានិព្វស័កពុទ្ធសករាជ2566ត្រូវនឹងថ្ងៃទី10ខែឧសភាឆ្នាំ2017នេះខ្ញុំថាច់រដ្ឋានិងសហការីក្រុមផ្សាយវិទ្យុសម្លេងកម្ពុជាក្រមVOKK សូមស្វាគមន៍លោកអ្នកស្ដាប់ពីសហរដ្ឋអាមេរិក មេតិការព័ត៌មានសំខាន់សំខាន់សម្រាប់ថ្ងៃនេះរួមមានសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមប្រចាំទីក្រុងសានហូសេរដ្ឋកាលីហ្វ័រញ៉ាបង្កើតគណៈកម្មការថ្មីសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមចូលរួមកិច្ចប្រជុំគណៈកម្មការនយោបាយនៃអង្គការ UNPO សេចក្តីប្រកាសព័ត៌មានរបស់សហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រម nâng xa công trô ông bí ká bọc nốt trước tăng lục prạc xa rê vút chia bỏ thiên bỏ tị bắt nây xa hạ bọn khmê Campuchia krom. Xa rụp niêm sọc bó rọc xa chốn, đèl ban ốp thom prạc đol xa hạ bọn khmê Campuchia krom chôl bỏ chung nâng khlên ca nơi khnâu ông ca xa hạ bỏ chi chiệt. Nâng nơi trong căm vị thiếp xài, lục nẹ nâng ban xa đắp thiệt tì muối nay áp đặt bớt đầy bì cù đau áp hi vọt bà gọp đôi nì rôn tà rạp hiếp rô bọc ổng ká xa hạ bà chì chiệt. Lùm đập tò tù ní, xôm lúc nét xa đập căm vị thiếp sai tăng ní phước xa đà. Xua xa đây lúc nét xa đập chiếc tì mê trầy, nử thang ngay áp tức tì bàm bì khe ưu xa phía sân năm bì bòn đập bàm bì. សហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមបានបើកកិច្ចប្រជុំមួយនៅទីក្រុងសានហូសេរដ្ឋកាលីហ្វ័រញ៉ាសហរដ្ឋអាមេរិកដើម្បីពិភាក្សាអំពីកិច្ចការមួយចំនួនដូចជាការរៀបចំបុណ្យបាត់បង់ទឹកដីកម្ពុជាក្រមនៅក្នុងខែមិថុនាខាងមុខការរៀបចំឲ្យមានទិវាវប្បធម៌នៃសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមការដាក់សំណើទៅគណៈកម្មការនយោបាយនៃសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រម นึ่งการเรียบจำรัชนาสัมพันธ์สาขาสหพันธ์แม่กัมพูชีกรมประจำที่กรุงซานโฮเซนึ่งต้องเรียบรอบอารินทายปีตะไทยกับล้อไทยยังบรรจุประชุมนุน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 
phong cách chiết bàn bàn chén thì chi tiết giúp lui chui giúp chân của tham các post nam tham online tham video này còn nhiều nữa của bàn lui bàn chén kia một tham kia một bảy con nữa dân dân sinh hoạt tham tuần con đấy sau những việc post nam bàn bảy con cho nó khởi thảo cầm ca chầm nưa lư giúp chân bọc này còn nhiều chung mình phục lộc nữa mình lui phía trong phía số khăm ai máu tham đã nhiều phía lui tới số khăm ai nhưng mà nó mình là phía số khăm ai phía máu tiếc nên thời khả ca chầm nưa lư giúp chân nó không mình đây គណៈកម្មការនយោបាយសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមដែលបានចូលរួមក្នុងកិច្ចប្រជុំរួមមានប្រដ័យប្រគុណសឹងយ៉ាងរតនាជាប្រធាននាយកដ្ឋានព័ត៌មានលោកចៅសេរីជាអនុប្រធានប្រតិបត្តិនិងមានការចូលរួមពីថ្នាក់ដឹកនាំសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមមួយចំនួនទៀតដូចជាលោកថាច់តងជាប្រធានសាខាប្រចាំតំបន់ភូមិភាគខាងលិចនៃទឹកដីសហរដ្ឋអាមេរិក ប្រដ័យប្រគុណត្រឹងថាច់យុងជាអ្នកនាំពាក្យប្រដ័យប្រគុណថាច់ប្រៃជាគឿនជាអនុប្រធាននាយកដ្ឋានព័ត៌មានលោកលីខូនជាប្រធានសាខាប្រចាំទីក្រុងសានហូសេលោកថាច់វឿងលោកថាច់វិនលោកលឹមស៊ីវេតនិងលោកថាច់ជូនជាសមាជិកនៃសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមប្រចាំទីក្រុងសានហូសេ ក្រោយពីកិច្ចពិភាក្សាកិច្ចប្រជុំបានសម្រេចបង្កើតគណៈកម្មការសាខាសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមប្រចាំទីក្រុងសានហូសេដោយបានជ្រើសតាំងទី1លោកលីខូនជាប្រធានទី2លោកថាច់ជូនជាអនុប្រធានទី3លោកថាច់វឿងជាលេខាធិការទី4លោកថាច់វិននិងទី5លោកលឹមសេវិតជាហិរញ្ញិក នៅថ្ងៃទី12និង13ខែឧសភាសប្តាហ៍នេះតំណាងសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រម
nâng cho rùm kích bà chung mùi chìa mùi kỳ nạc kàm mạc kà nì dùa nây ông kà bà chi chết khám miên tầm náng hào cắt chìa phía xa ông kli tha UNPO nơi tì krung Brussels bà tế bèl xích nông niêm tầm náng xa hạ phân khám mê Campuchia krom chìa xa ma chức nây kỳ nạc kàm mạc kà nì dùa rô bọc ông kà UNPO kỳ nạc kàm mạc kà nì dùa nây xa hạ phân khám mê Campuchia krom để nâng cho rùm kích bà chung nút rùm miên lục răng giáp chìa ạ kà rọt tà bá nâng lục thạch viên chia ạ thịp ở đây. Kịch bởi chúm, rõ bác nạng kàm ca nì chuộc nây ông ca dù ân phí ô ní, đâm bây bì nứt mơ nơ giật hàn áp hiếp rõ bác xa mạ chức thầm ấy, để bàn đặc biệt xông chô chia xa mạ chức, nâng xa mạ chức chá rõ bác luôn sắp ngay. Pì bởi tế bà răng, lục thạch viên bàn bình chắc ông pì côl bầm non nây kịch bởi chúm dạng nì thà. Bởi chúm, ông bởi chúm nông kì hào thà UNPO Presidency. คือเกี่ยวกับประชุมระบบคณะกรรมการในยุคระบบองค์การอินโตได้ไปพินิจปีเรื่องเซ็งระบบสมาชิกได้แล้วนั้นองค์การอินโตมีประหารมีหกสับขณะนั้นมีเรื่องที่เราพินิจเรื่องสมาชิกทำไมได้ดักเตะสมมาโจเซียสมาชิกอันนั้นโดยเกี่ยวกับบุญพรำเฮ้ยมีสมาชิกเซ็งเทียบได้ มันบังประจำชั่นน้ำนั่งยืนตรงพินิจเมื่อถ้าเติร์ตเราตกสมาชิกนาซึ่งให้เราลบสมาชิกนาอันนั้นเกี่ยวกับนักกิจการได้ยืนตรงทื้อนูปิลรอลปีจะนุ่มดังอ่ะให้กล่าวปีนุ่งยืนก็นักตรงพินิจวิจัยเนี้ยเป็นเรื่องกลมรุ่งทื้อมหาสนิบัตรระหว่างองค์การ UNPO ได้นั่งทัวร์ในจงคาในตัวน้าในเอดินบัวในสกอตแลนด์ส้มเป็นเจ็ดห้าองค์การยูเอ็นพีโอบ้านบังเกิดเลิงกาลปิชนำมวยปอนประมวลรอยเก่าสักมวยเนอร์วิมีนซันเดพีบเนียติกรุงลาเอประเทศฮูลองหมกดอลชนำปีปอนดับประมปีนี้มีนอายุกาลมาเพย์ประมวยชนำเฮย สหพันธ์ขมิ้นกัมพูชีกรมเดลเมียนมูลธานเนอร์ตึกใดสหรัฐอเมริกบันโจลเชียสมาชิกในองค์การประชาชาตินึงประชาชนขมิ้นตำนานเนอร์ทั้งไงติดดับพรำแค่กักกระดาษนำปีปอนมวยตามระยะองค์การนี้สหพันธ์ขมิ้นกัมพูชีกรมบันทัวร์จรณาต่อสู้โดยสันติวิธีนึงอหึงซาเนอร์เลือกฉากอันตรายเชียบเนียเปิลกันลองบอกบันทัวร์ออยปีพบโลกสกอลขมิ้นกรมเชียโนนา nâng cầm phung tế bẩn to bê sạc các cầm rồi bác luôn nơi lưu chạc ân ra chết đầm bê châm rung oi ổng ca xã hạ bà chí chết đặc cầm niếp lưu rọt thà phí bào à nà nì cầm dũn oi miên ca cổ rốt sách lưu chân chết đâm khmai krom nơi đen đầy cầm bà chìa krom dùng tạm kỳ hạ tùm bò chếp lưu ca rồi bác ổng ca UNPO ban bình chết thà ổng ca ni chìa krom cho là nà ân ra chết muối ทว่าการต่อสู้โดยสันติวิธีหนึ่งอหึงสาหนึ่งลัทธิประชาธิปไตยตำนางกรมชนจิตดำชนจิตเพียกติกหนึ่งชนจิตเนื้อตามแดนใดแดนเตอร์บานเกวียตียอกเฮ้ยมันมีนกาตัวตัวสกอลจิตดำจับตังพีบังเกิดองค์การนิมกมีนประชาธิปไตยสมาชิกประมาณเชียงเก่าสับในจุมวิ่งพิภพโลกแต่หมกดอลสับไงสมาชิกเนื้อซอลตรึมแต่แสสับปนอ ปุ่กเกบันรวบรวมคณีทวกาต่อสู้ดับเบิลจุมรุ่นอยู่เมียนกาครบสิทธิมนุษย์เจียมูลฐานกากาเปียวปะทอระบบปุ่กเกมันอ้อยบัดบังหนึ่งกาแสวงรบดับนอสไรโดยสันติวิธีดับเบิลตบสกัดรอลวิบัติได้จากอติพอลดอลปุ่กเกยงตามกุลการะบบองกายูอันพีโอสมาชิกต่างอ้อรวมตั้งสหพันธ์ขมิ้นกัมพูชีกรอมพองเตอร์กรุบกุลการทมจำนวนปรามกือ อาหึงสาสถิมนุลัทธิประชาธิปไตยสัตสมรัฐเวียสนาคลุนโดยคลุนแองกากาเปียปาริธานนึ่งกาหยกยลเนื้อทั้งไงตีสามสับเคมีซาตำปีปอนดับปรมปีสหพันธ์ขมิ้นกัมพูชีกรมบันเจงสกเดประกาศปอดมีนมวยสดอัมปีกาบอชนอดจรึตังหลุกประเสริฐวุฒิเจียประเทียนประติบัตในสหพันธ์ขมิ้นกัมพูชีกรม การบอชนอตนี้ทวเลิงในขนมเก๊กประจุมระยะเปลี่ยนปีไงรบบอสหพันธ์ขมิ้นกัมพูชีกรมเนวอดขมิ้นสุริยารังสีเนียติกรุงฟิลาเดลเฟียรอดเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริก
niên thạch miệt tá nay vị chư sầm lên cầm vị chia crom an nơi khlum sa đâm nay sa lịch khất ni đôi tỏ từ tì crom Philadelphia ruột Pennsylvania ngày tì sam sấp khai mê sá chnam pi pon đập rầm pi sa hạ pon khmai cầm vị chia crom zoom thuê sẽ cái đẹp rocka nơi ngày ni thá លោកប្រាក់សេរីវុឌ្ឍដែលជាអនុប្រធាននៃសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមទទួលបន្ទុកកិច្ចការបរទេសតាំងពីឆ្នាំ2009ត្រូវបានគណៈកម្មការនយោបាយនៃសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមបោះឆ្នោតយល់ព្រមជាឯកច្ឆន្ទក្នុងកិច្ចប្រជុំនៅទីក្រុងហ្វីឡាដែលហ្វីយ៉ាដែលជាប្រធានប្រតិបត្តិថ្មីចាប់ពីពេលនេះតទៅលោកប្រាក់សេរីវុឌ្ឍត្រូវបានជំនួសដោយលោកថៃងុកថាច់ ដែលជាអតីតប្រធានប្រតិបត្តិដែលត្រូវបានគណៈកម្មការនយោបាយនៃសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមបោះឆ្នោតដកចេញការពីថ្ងៃទី15ខែមករាឆ្នាំ2017ដោយមានសេចក្តីប្រកាសសម្រេចទទួលស្គាល់ដោយលោកថាច់វៀនអធិបតីនៃសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមលេខ01ខេខេអេហ្វស៊ីអេដល់7ចំពោះការដកលោកថាច់ងុកថាច់ចេញពីប្រធានប្រតិបត្តិនៃសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមចុះថ្ងៃទី16ខែមករាឆ្នាំ2017លោកថាច់សេរីវុឌ្ឍបានទទួលសញ្ញាបត្រកម្
Donen đại chi đầm nàng riết nay rót sập hia sa hạ rót Amerik pi chân nam mới bom phạm bộ rồi bảy sập rầm pi đòi chân nam mới bom phạm bộ rồi cài sập rầm mùi pi chân nam mới bom phạm bộ rồi cài sập rầm bấy đòi chân nam pi bòn bấy lô chi anh nô bờ thiên năng chi bờ thiên bờ tị bát nay sa hạ cùng khmái ông ca mình dọc cầm ráy nơi ti cồng lòng bịch pi chân nam pi bòn bấy đòi chân nam pi bòn phạm lô chi nẹt chấm nuôi cá ao lục sậy Laura Richardson đại chỉ trai sủng cát mình đầu tiên bầm mối nơi ti cồng lòng bịch chấp tăng bị chân nam mới còn bầm bồi cái sự bầm mối đòi chân nam bị bồn bầm khăn ông âm long pe đại lục prạ xe rầy vót vừa cà bình màu sầm rạp chi vật hiệp ruồn nợ tổ khốn lâu cọ bàn sma chết liệt bầm rá ca nghe sa hạ bồn khmai cam phu chư cầu chấp tăng bị chân nam bị bồn bầm mốc lục prạ xe rầy vót co sầm rạp chết bỏ bong chào ca nghe miền prạ khai nơi sa lạc rong rong bịch đầm bay bên to xe rầy sầm máy nâng đại anh đặt số chấm phu khmai cầu đời sự chất cho rung bầm rạc ca nghe bình máu ao xã bồn khmai Campuchia cáo nóng thân ác chi anh nộp đầu tiên bởi tị bật đời dương tư lơ bật bí sao này được nguồm nâng bảo vật rụp đò tù lông tù lý này nây dục bái bí phục lúc nâng âm bí sật mạng nút lục bạc xe rầy vút nâng ác chúi được nguồm xã bồn khmai Campuchia cáo bảo gọp đói bảo sật thập hiếp nông ca tiêm tiết sật xe rầy phiếp xâm rạp khmai cáo nơi Campuchia cáo đài mình sợ miễn nẹ đăng lưu tràn lơ trái ơn trả diệt. Tệ tốn, lục thạch xa mấy, 2-5-3-2-2-8-5-3-7-3. Bà đạch bà côn trăng thạch giống, 4-0-8-7-7-8-6-9-10-9-10-10. Lục trăng xa rống, 4-3-9-10-10. Bấy xe xe phí, mập hay phí, bát xe buồn. Bần to phí lô prác xe rây vút, từ bàn cân nạc cầm bà kà ni dục nây xa hạ phân khmê Campuchia krom, bác chân nọt chứa tăng chứa bà thiên bà tị bắt nây xa hạ phân khmê Campuchia krom rụt mốc, bà thiên đà bòn nâng xa khá nây xa hạ phân khmê Campuchia krom, bàn phá nhờ lì khách chú ruộm ọp ọ xa to nâng cầm trô chấm phó lô prác xe rây vút dạng pinh tùm hưng. Khang krom ni chia sa kom tro rô bó sa kha sa hạ pon khmer Campuchia krom. Pra chăm đa bon phu mi phía khang lịch nây sa hạ rọt Amrit cho thang ai ti pram pi khe u sa phía chan nam pi pon đập pram pi đòi lúc thạch tòng. Thay nhóm thạch rọt thàn nây vi chú xâm lên Campuchia krom xùm an nô khlum sa đâm nây sa lì khách ni đôi tò tử. Lì khách kom tro lúc prak sa rê vút rư ban chọp chan nọt chia pra thiên pra tị bắt thamay. Này xã hạ phân khmer Campuchia krom. Nơi ngày thì xám sập khe mê xa chân năm bì phân đọc râm bí. Cả nạc cầm mạc ca ni dục này xã hạ phân khmer Campuchia krom. Bạn bỏ chân nọt chạy ai kết chân trước tăng lục prạc xe rè vút. Chia bỏ thiên bỏ tệ bắt này xã hạ phân khmer Campuchia krom. Nơi khăn ông kích bỏ chung nha tì cửa rung Philadelphia.
Rod Pennsylvania sa rod Amrit sâm rạp đất nôm sa hạ phần khmer Campuchia krom chấp bị thang ni tỏ tử. Tàng niêm sa kha sa hạ phần khmer Campuchia krom bởi chăm đồng bọn phù mì phía kháng lịch nây sa hạ rod Amrit. Xôm công trô dạng pinh tùm hưng chùm po lục prạc sở rây vút để ban kê nạc kâm mạc ni dục bọc chân nốt đol tuôn nê ti chia bỏ thiên bỏ tịch bắt rô bọc sa hạ phần khmer Campuchia krom. Đồ dương tù lưu bọt bì sọt phânêk đất nôm. Nâng pro vọt tê rụp đọc tù lùm tù liê phânêk nè dô bài bì phục lộp. Nâng ẩm bì sật thi mânu dương khá nhóm sân khâm thá. Lục prạc sở rây vút. Nâng bánh to đất nôm sở hạ phân khmer Campuchia krom thuơ ca to su đôi xanh tê vị thi nè lưu chạc ổn tà chiết. Đọc miên bà sật tê phiếp bẩm phốt. Nâng ca sveng rộc sật sê rây phiếp. Nâng sật xâm rạch viê sân ác luôn đôi khuôn áng chun bà rọt khmer krom. Nâu đen đầy Campuchia krom. Đèl cầm phung tê nơi krom nâm ana nì cung dùn sập ngay. Thuơ nơi tì krung San Jose, rọt California, sở hạ rọt Amrit ngay tì prăm pi khe u sập phía chân nằm bì bòn. Đọc bẩm bì, hạt thả lê khá thạch tòng, bà thiên xa khá nây xa hạ bọn khmer Campuchia krom, bà chăm đâm bọn phù mê phía kháng lịch nây xa hạ rọt Amrit. Tỏ tù ní, chia xa công trô rô bò xa khá xa hạ bọn khmer Campuchia krom, bà chăm tì cừu thạc khô má, rọt Washington State cho thang ai tì bẩm bê khe u sập phía chân nằm bì bọn đọc bẩm bì đôi lúc thạch sông. Sa công trô, cổ rồi bị bàn sẽ đắp xa bò đầm miên nây vì chú xâm lên Campuchia krom vì OKK bàn đừng thà. Cả nạ cầm mạc à nây dọc nây xa hạ phân khmer Campuchia krom bàn bò chân nốt hơi e cập hiếp chứ rứ rứ lục prạc xa rây vút chia bà thiên tì mùi. Tờ tuôn bần tục kịch ca bò rơ tế lần chia bà thiên bà tị bắt nây xa hạ phân khmer Campuchia krom kàl bì thang ai tì xam sập khe mê xa thamay nì. Chúng nuôi lục thạch ngọc thạch để trừ ban đo khốt đâm nang chia bà thiên bà tị bắt cao bì thường ngày tì đọc bà mùi khe mạc ra cả lòng tù hơi nì. Đôi xa tại ban là mưu bắp lạc khăn tì cả nâng bắt bệnh chiếp thầy khăn ông này xa hạ phân khăn mê Campuchia krom. Khăn ông niêm khăn nhóm bà cả rô nà khăn nhóm bát chia bà thiên xa khá xa phân khăn mê Campuchia krom bà chăm rọt Washington. Xôm tầm nang oi xa ma chức xa ma chì ca tầng o xôm công trô nơi xe kê đây xâm rạch ni tiàng srong đòi dôl khương thá. Ni chia xa căm mập hiếp đọc trùm trời mùi hơi khá miên ở vây lo bà sơ chiêng ni bàn tì. Bà lục bà rạc xa rê vút miên lạc khá nạc xâm bạch krup kron tiàng cun nạ xâm bạch. Chạ rìa xâm bạch nâng vị chia xâm bạch khá nông ca đất nôm nia vía căm bà chia krom mùi ni. Ôi canh thì chắp canh tôi tự đau để dương chọn bàn cứ sách cổ rụp giang xâm rạp dương chia chôn chết đớm. Còn ông nuốt miền sách xâm rạch viên sân ác luôn đổi khuôn án. Đây là ông ca xa hạ bà chia chết bàn bà các cao bị thương ai thì đọc bây khe cả nhà cho năm bì bọn đọc bàm bì. Đầm bây chun đo chôn rùm chết chiêng đọc liên nét. Nơi em miệt tập phùm Campuchia krom chết thi sở lanh nhờ bà dương. Nhâm xôm xâm đang nơi dịch đây trek o chấm po lúc bà thiên bà tị bắt nây xa hạ phân khmer Campuchia krom để tớp ban tờ tuôn đậm nàng khmer ni. Hơi dừng nhâm xanh này giá tha nâng chui công trô ọc bì xa mặt tập hiếp đậm bê chùm rung nơi kích ca chiết ở ban chạp chuộc cháy chia xa thà po. Nơi tì bẩm phật ni nhâm xôm cổ rộp chun po lúc bà thiên thầm ấy ở ban chuộc tê dịch đây sọc chấm rớn. Hơi chúc cháy cực phía rập tích cũng bây khá liền khá liệt lời. Thơ nơi tì cực thạc khô má, rọt Washington, ngay tì bàm bây khẽ ưu sập phía chân nằm bì bòn đập bàm bì. Bà thiên xa khá thạch sông. Tò tù ní chia lý khách chun po rô bò lục cháu chương. Bà thiên xa khá xa hạ bòn khmer Campuchia krom bà chăm tì cực Victoria khét Colombia này bà thiên Canada. Chúng chấm bó lúc prạc xe rây vút đèl tớp tại ban tờ tuôn đầm nàng chia bà thiên xa hạ phân khmer Campuchia krom. Lý khách chun bó, xôm ọp o xa tô chấm bó lúc prạc xe rây vút đèl ban chọp chân nốt chia bà thiên bà tị bắt nây xa hạ phân khmer Campuchia krom. Dương khá nhóm tầng ọc nia chia xa ma chức nây xa hạ phân khmer Campuchia krom bà chăm khét Colombia, bà thiên Canada, nâng bà chia bà rốt khmer krom tầng ọc. Sân khâm thá nâng ban thơ ca nghe chui chết chỉ môi lục bà thiên đôi cái đây rì kìa. Xôm ọ cùn hạt thơ lê khá chào trường. Sa hạ bọn khmer Campuchia krom. Tớp tế ban bánh chọc bê sa ca căm chô rùm bà chùm nâng thơ lên ca nơi khăn ông mà hà xanh này bạt lược thì đập bà muối.
Nay vệ tí ca ở chân trái rô bọc ông ca xã hạ bà chí chết đầy bì bà nhà hà chân chết đóm UNPFII nia bù rê New York xã hạ rọt ám rích nơi ngay tì prâm khe ưu sơ phía sắp đà cà lòng thử ni. Pê xa ká căm ni, bàn tổ tùl chúc cháy có đôi xa miền ca công trô bì xa mạ chức nay xã hạ bọn khmê căm bà chìa gồm nơi chung vinh bì phục lô. Đè bàn bà đòl cầm lăng chất. Nương tha bì ca xâm rạp ưu bà thông đòl krum dù chôn tầm nàng xa hạ phần khmê Campuchia krom nơi khăn ông ông ca xa hạ bà chìa chết rồi dạ phêl bì sạp bà đà. Tha bì ca đeo sắp bù rõ xa chôn bàn ưu bà thông đòl xa hạ phần khmê Campuchia krom tam rồi dạ vị chú xâm lên Campuchia krom nương tam rồi dạ khăn ạ kâm mà thi ca dù chôn nơi xa hạ phần khmê Campuchia krom núp xa rụp tầng ọ chấm nuôn bàm buôn pon 25 đô la xa hạ rọt Amrit nâng mùi bọn bì rồi đọc đô la Canada. Xâm rạp thả vi ca đề lục nạc bàn phá nhờ một vị chú xâm lên Campuchia krom tam rìa bà đạch bà cun xương dân rật tà ná. Chia bà thiên nè dô kà thàn bò đà miên nây xa hạ bọn khmê Campuchia krom nô. Bà đạch bà cun xương dân rật tà ná bàn chun đo nạc sẽ kiêng sụt thí. Bà thiên kà nạc kà mà thị ca dù chôn nây xa hạ bọn khmê Campuchia krom nơi khăn ông kịch bà chùm rô bò xa hạ bọn khmê Campuchia krom. Kàl bì thang ai ti mà phê bà muôn khe mê xa chân nằm bì bọn đập bà mpì rùi chòi. Tờ bà tăng ní bàn mọc bì nô nà khlá. Nhiêng thạch mê tá nây vị chú xâm liên Campuchia krom. Án nơi chá mô sọc bà rò xa chôn tăng ní đôi tò tờ. Niêm sở bà rác chốn chất ngay ông bà thông đòi xã hạ bọn khmai Campuchia kraom cho thanh ca nơi về tì ca ạ chân trái ông ca xã hạ bà chí chết sẽ đầy bì bà nhà hà chân chết đám nơi bà rê New York xã hạ rọt Amerik ngay tì mà phải bốn khai mê xá đòi ngay tì pram khai ưu sập hía chân nam bì bọn đà bàm bì. Lục cầm chết nâng cổ xá nơi tì cà rộng Kansas City ở rọt Missouri xã hạ rọt Amerik chung nguồn bì rồi đô la. Lục Larry Reeder, nơi tì cà rộng Las Vegas, rọt Nevada, xã hạ rọt Amerik, chùm nuôn $200. Lục Văn Đính, nâng Thorthy Lee, nơi đầm bòn Long Beach, rọt California, xã hạ rọt Amerik, chùm nuôn $100. Sa khá xã hạ bòn khmai Campuchia Crown, pra chăm tì cà rộng San Jose, rọt California, xã hạ rọt Amerik, chùm nuôn $500. Lục Dịp Pinh, nơi tì cà rộng San Jose, rọt California, xã hạ rọt Amerik, chùm nuôn $40. Lục Dương Sa Máy, nơi tì cà rộng Toronto, khai Ontario, bà tì Canada, chùm nuôn $50 Canada. Lục Trăng Sí, nơi tì cà rộng Toronto, khai Ontario, bà tì Canada, chùm nuôn $200 Canada. Lục Đào Sê Rấy, nơi tì cà rộng Toronto, khai Ontario, bà tì Canada, chùm nuôn $100 Canada. Lục Thạch Đáy, bà thiên kà nạ kàm kà vọt khmai Campuchia Crown, tì cà rộng Hamilton, khai Ontario, bà tì Canada, chùm nuôn $60 Canada. Sa khá xã hạ bọn khmai Campuchia Crown, bà chăm khai Ontario, bà tì Canada, chùm nuôn $200 Canada. Lục cầm xì ra, nâng nẹ sợi thạch sư chia ta, nơi tì cà rộng Toronto, khai Ontario, bà tì Canada, chùm nuôn $100 Canada. Krom sư trầy khmai Crown nơi xã hạ bọn khmai Campuchia Crown bà chăm khai Ontario, bà tì Canada, chùm nuôn $500 Canada. Lục thạch khánh, nơi tì cà rộng Denver, rọt Colorado, xã hạ rọt Amerik, chùm nuôn $100. Lục lầm cướng, nơi tì cà rộng Denver, rọt Colorado, xã hạ rọt Amerik, chùm nuôn $20. Lục sợi Lee Tha Vy, nơi tì cà rộng Denver, rọt Colorado, xã hạ rọt Amerik, chùm nuôn $50. Lục thạch vấn, nâng cổ xá, nơi tì cà rộng San Jose, rọt California, xã hạ rọt Amerik, chùm nuôn $60. Lục chay xâm náng, nơi bà tệ Australia, chùm nuôn $200 Australia, xma nâng $150 xã hạ rọt Amerik. Lục thạch Lee Po, nâng cổ xá nơi rọt Washington State, xã hạ rọt Amerik, chùm nuôn $100. Lục lâm khánh, nơi tì cà rộng Stockton, rọt California, xã hạ rọt Amerik, chùm nuôn $100. Lục trăng xà rộng, nâng cổ xá nơi bà tệ Italy, chùm nuôn $100. Lục thạch xuân hiến, chuẩn phía khuôn khmai Crown đã từ một đò xã hạ rọt Amerik, chùm nuôn $60. Lục thạch thí, nâng cổ xá nơi tì cà rộng Denver, rọt Colorado, xã hạ rọt Amerik, chùm nuôn $50. Lục thạch lính,
nâng cru xa nơ tì krong Denver, ruột Colorado, xa hạ ruột Amerik chùm nuôn 20 đô la. Lục Kiều Hồng, nâng cru xa nơ tì krong Philadelphia, ruột Pennsylvania, xa hạ ruột Amerik chùm nuôn 10 đô la. Nẹ srei trăng lý sạch thá, hào sụp hà số, nơ tì krong Fall River, ruột Massachusetts, xa hạ ruột Amerik chùm nuôn 10 đô la. Lục Thạch Trốn, nâng cua xa nơi tì krong San Jose, rồi California, xa hạ rọt Amerik, chùm nuôn 10 đô la. Lục Sơn Cổ Sol, nơi tì krong Orlando, rồi Florida, xa hạ rọt Amerik, chùm nuôn 120 đô la. Lục Hi Rung, nơi tì krong Port St. Lucie, rồi Florida, xa hạ rọt Amerik, chùm nuôn 60 đô la. Lục Sọc Bồ Rấn, nơi tì krong Melbourne, rọt Florida, xa hạ rọt Amerik, chùm nuôn 25 đô la. Lục Thạch Đí, nơi tì krong Orlando, rọt Florida, xa hạ rọt Amerik, chùm nuôn 100 đô la. Lục Thạch Xuân, nâng cru xa, nơi tì krong Colorado Spring, rọt Colorado, xa hạ rọt Amerik, chùm nuôn 200 đô la. Phật đại Phật Côn Thạch Hắn, Phật Chà Ất Thị Ca Vót, Phật Thị Cạc Khmai, nơi tì krong Las Vegas, rọt Nevada, xa hạ rọt Amerik, chùm nuôn 100 đô la. Lục Andy Lâm, nơi tì krong Las Vegas, rọt Nevada, xa hạ rọt Amerik, chùm nuôn 100 đô la. Lục Cầm Miến, nơi tì krong Las Vegas, rọt Nevada, xa hạ rọt Amerik, chùm nuôn 100 đô la. Lục Thạch Sán, nơi tì krong Las Vegas, rọt Nevada, xa hạ rọt Amerik, chùm nuôn 100 đô la. Lục Thạch Ngọc Nam, nâng nẹ srei chẳng thí, nơ ruột North Carolina, chùm nuôn 20 đô la. Sa kha sa hạp bọn khmai Campuchia kraum, pracham ruột Washington State, ốp thăm xâm bọt dùn hoa đo dù vô chôn mà nẹ, nơ ruột Washington, tờ cho ruông pracham nơ UNPFII, nơ bờ rây New York. Lục Thạch Tóng, Prathien kè nạ kàm kà vọt khai mạ rạ ràng xây nơi tì krong San Jose nâng chìa Prathien đâm bòn phía kháng lách xa hạ rọt Amerik nây xa hạ bòn khmai Campuchia kraum châm nuôn 200 đô la. Lục xây thạch thị cầm phiếng nâng cửa xa nơi rọt North Carolina xa hạ rọt Amerik châm nuôn 200 đô la. Lục xơn xa rống nâng nạ xây mòm sọc khén nơi tì krong Denver chìa Prathien xa kha xa hạ bòn khmai Campuchia kraum pracham rọt Colorado, xa hạ rọt Amerik chùm nuôn 500 đô la. Lục Lee Sipet, nâng cửa xa nơi tì krong Denver, rọt Colorado, xa hạ rọt Amerik chùm nuôn 20 đô la. Lục Thật Chán Tría, nơi tì krong Phnom Penh, Prate Campuchia chùm nuôn 20 đô la. Prate Prakon Dương Đà Rá, a tay tạ Prathien, xâm phòn xa mạng ní sách khmai Campuchia krau, nơi Prate Campuchia chùm nuôn 20 đô la. Samakom Khmai Krom Wat Khamra Rang Sai ti krong San Jose rot California saha rot Amerik chumnuon 200 đô la. Lok chau chueng nang kru sa nau rot Victoria Colombia prate Canada chumnuon 100 đô la. Lok chau san nang kru sa nau Victoria Colombia prate Canada chumnuon 100 đô la. Sampoat Samana Nisat Nisat Khmai Campuchia Krau nơi Prate Campuchia chùm nuôn 200 đô la. Lục Cầm Rumni nâng cửa xá nơi tì krong Phnom Penh Prate Campuchia chùm nuôn 100 đô la. Lục Vàng Ánh nâng cửa xá nơi tì krong San Jose, rọt California, xa hạ rọt Amerik chùm nuôn 100 đô la. Lục Lý Cát nơi tì krong Las Vegas, rọt Nevada, xa hạ rọt Amerik chùm nuôn 200 đô la. Lục Thạch Chân Tria, nơi tì krong Houston, rọt Texas, xa hạ rọt Amerik, chùm nuôn 100 đô la. Lục Chào Vốn, nơi tì krong Seattle, rọt Washington, xa hạ rọt Amerik, chùm nuôn 500 đô la. Lục Benson Choi, nơi tì krong Seattle, rọt Washington, xa hạ rọt Amerik, chùm nuôn 100 đô la. Lục Chào Sê Rây, nơi tì krong Olympia, rọt Washington, xa hạ rọt Amerik, chùm nuôn 100 đô la. Nẹ srei niếng hay nẹ srei bộ phá, nơi prate Norwest chùm nuôn 20 đô la. Nẹ srei xòm sục hà, nơi prate Alomong chùm nuôn 20 đô la. Lục Thạch Hồng, nâng cửa xa, nơi tì krong Long Beach, rọt California, xa hạ rọt Amerik chùm nuôn 200 đô la.
Lục tiền Romani nâng cửa xa nơi tì cổng Long Beach, rồi California, xã hạ rọt Amerik châm nôn 10 đô la. Lục Pratichà chào riêng nơi tì cổng Tacoma, rồi Washington, xã hạ rọt Amerik châm nôn 10 đô la. Lục Sơn Sâm Rách nơi tì cổng Long Beach, rồi California, xã hạ rọt Amerik châm nôn 200 đô la. Lục Lâm Sa Vết nơi tì cổng San Jose, rồi California, xã hạ rọt Amerik châm nôn 100 đô la. Phải đầy bà con sơn dân rốt tên này, nơi tì cổng San Jose, rốt California, xã hạ rốt Amerik, châm nuôn 100 đô la. Phải đầy bà con mạnh sụp bấn, nơi tì cổng San Jose, rốt California, xã hạ rốt Amerik, châm nuôn 100 đô la. Phải đầy bà con thạch bệ chìa cướn, nơi tì cổng San Jose, rốt California, xã hạ rốt Amerik, châm nuôn 100 đô la. Phải đầy bà con trang thạch giống, nơi tì cổng San Jose, rốt California, xã hạ rốt Amerik, châm nuôn 100 đô la. Tiếp bí, tạm ra dạng cam vị thị khổ sản online nhờ bác cổng dù bác chôn xã hạ phôn khám ai Campuchia cổng. Lục thạch tái, 100 đô la. Lục sơn chanh chớn, nơi tì cổng Phnom Penh, bác tế Campuchia, 20 đô la. Lục thạch xa món, nơi rốt Washington, xã hạ rốt Amerik, 100 đô la. Nẹ xa đầy kiêng sổ thía, nơi bác tế Australia, 120 đô la. Lục lâm đón, nơi xã hạ rọt Amerik, 20 đô la. Nẹ mân bình chân chmua châm nuôn 4 nét, xa rộp prác, 520 đô la. Sắp ra sử chốn, nơi bà tế Australia, tam rô dạ nẹ xa rây kiêng sổ thí, châm nuôn 560 đô la. Xa rộp tiền ớt, châm nuôn 5.25 đô la, nâng 1.210 đô la Canada. Nơi khốn nông Maha Sơn Nịp Bát lực tì đọc bà mùi, nơi vị tì ca chân trái rồi bỏ ông ca xã hạ bà chi chết đây bì bà nhà hà chân chết đớm UNPFII. Rồi dạ bì bì sắp đá kà lòng tư ní, có bàn lực lân nơi khu đau áp hì vọt bà cọp đôi nì rõn tà ra phiếp tăng đọc bà mùi chung nốt. Rồi bỏ ông ca xã hạ bà chi chết, mọc bì phiếc xa xâm rạp dọc tư án vọt lưu chân chết đớm phòng đề. Tớ ở vây tớ chỉ cố đau áp hì vọt bà cọp đôi nì rõn tra phiếp. Xôm lúc nẹt sẽ đập phiếc tí mùi, đề niên sinh chẳng đa này vì chú xâm lên Campuchia cọm. Lớt giọt nơi chấm nốt tặng bay, cơ nông chấm nông đập rầm bi chấm nốt này cố đau áp hì vọt bà cọp đôi nì rõn tra phiếp. Mốc chấm riêp lúc nẹt bàn sẽ đập đôi tỏ tờ. Cố đau áp hì vọt bà cọp đôi nì rõn tra phiếp. Cố đau lược làng tí mùi. Cả bên chọc hiệp gây gró cực rụp hiệp nâng cực tì cân lành. Mùi chật mùi, trâm chân nằm bì bọn xám sắp lục bẩm bắt hiệp gây gró khlắng, rồi bỏ bà chìa chân ruột nơi cực tì cân lành, đài bà chọc bón trợ bàn chật tốt tha chìa bà chìa chân ruột nơi đòi bằng phách, lập rạch chùm nâu bà chăm tháng ấy tết chiêng mùi rối mập hay bàm đô la. Mùi chật bí, trâm chân nằm bì bọn xám sắp giang hào nát à cắt bân thòi, châm nuôn bẹc cận đá nơi bộ rõ sức trấy nâng cụ mà cực ảy dụ, đài ruột nơi khăn nông phiệp gây gró khăn nông cực vị sáy tiền ớt, và ai tam ca cầm nót thân ạ chịt. Mùi chuột bấy, anh vọt bà bọn nâng phan ca quam bia sẵn cùng thân ạ chịt ở bàn xóm sróp xâm rắp mùn nụ tiền ớt khăn ní ruộng tiền ảo cắt khăn nông ca bình chân mật tệ. Hai trâm chân nằm bì bọn xám sắp ai cầm nót bán, ôm bì tùm hùm đột thống nơi bà chìa chôn gây gró nâng nghe rộng cử. Mùi chuột bún, trời thiên nhiệt thá trăm chân nằm bị bọn xám sắp bộ rốt nâng sức trái tiền ớt, chia bị xếp bởi chìa chùn gây gró nâng nghề rộng cửa miên sật xa mà khả nế khả nông ca tự tùa bàn, thôn thiên sẽ tự kích cỡ đôi chìa xe bà mùa lửa thán, ca mật sất nâng ca cực cường lửa đầy thả lì nâng cực tùm rộng xem tiết nây trọp xâm bắt, mùa rộ đạ xâm bắt, thôn thiên thoa mà chết và chạy bị chìa thầm mây xám sớp nâng xe bà hề rai vật thổ rùm tiền micro hề rai vật thổ. Mùa chốt bàm, trâm chân nằm bì bọn xám sắp bóng cát phiếp rằng muốn đo bà chìa chôn gây gró nâng bà chìa chôn nghề rộng cửa, nâng cắt bánh thoi ca bà chôn nâng phiếp nghề rộng cửa, rồi bọc bộ kế tên nâng bà nhà hà, cắt làng khá láng tiện tốt nâng ạc sát thiết nâng cửa sẵn, nâng mà hòn trái phần này sẽ tự cách sân cúng nâng bà rì thàn. Mùa chốt ế, thiên ni ở miến ca kiên cố thôn thiện, ở bàn chán bì bà phốp khó khó khăn tạm rồi dạng ca lờ cầm phúc kịch giả hạ ca áp hì vọt, đam bây bắt đo mà chỗ báy, đại ác anu vọt. Ở bàn cực cơn xâm rạp bởi tế cầm phong áp hì vọt, chỉ bị xếp bằng đài bởi tế áp hì vọt tịch tuyết. Đam bây anu vọt cầm vị thí nâng cô nử dụ báy lục bóng bát phiếp gây cơ nơi cực vị xáy.
មួយចុចប៊ីបង្កើតក្របខណ្ឌគោលនយោបាយល្អនៅថ្នាក់ជាតិតំបន់និងអន្តរជាតិផ្អែកតាមយុទ្ធសាស្ត្រអភិវឌ្ឍដែលគ្រប់គ្រងប្រជាជនក្រីក្រនិងការយល់ដឹងអំពីGenderដើម្បីគ្រប់គ្រងដល់ការលើកកម្ពស់ការវិនិយោគក្នុងសកម្មភាពលុបបំបាត់ភាពក្រីក្រគោលដៅលើកឡើងទី2ការលុបបំបាត់ភាពអត់ឃ្លានការសម្រេចបាននៅសន្តិសុខស្បៀងនិងអាហារូបត្ថម្ភនិងការលើកកម្ពស់កសិកម្មប្រកបដោយនិរន្តរភាព ពីចុចមួយត្រឹមឆ្នាំ2030ត្រូវលុបបំបាត់ភាពអត់ឃ្លាននិងធានាថាប្រជាជនទាំងអស់ជាពិសេសប្រជាជនក្រីក្រនិងប្រជាជនងាយរងគ្រោះរួមទាំងទារកមានលទ្ធភាពទទួលបានអាហារមានសុវត្ថិភាពអាហារូបត្ថម្ភនិងគ្រប់គ្រាន់ជារៀងរាល់ឆ្នាំពីចុចពីរត្រឹមឆ្នាំ2030លុបបំបាត់រាល់ទម្រង់នៃកង្វះអាហារូបត្ថម្ភរួមទាំងការសម្រេចបានគោលដៅឯកភាពគ្នាជាអន្តរជាតិស្តីពីកុមារទឿ និងស្គមស្គាំងអាយុក្រោម5ត្រឹមឆ្នាំ2025នឹងដោះស្រាយតម្រូវការអាហាររូបត្ថម្ភសម្រាប់កុមារីវ័យជំទង់ស្ត្រីមានផ្ទៃពោះនិងស្ត្រីបំបៅដោះកូននិងមនុស្សចាស់ជរាពីចុចបីត្រឹមឆ្នាំ2030ត្រូវបង្កើនផលិតភាពកសិកម្មនិងចំណូលរបស់អ្នកផលិតស្បៀងអាហារខ្នាតតូចឲ្យបានទ្វេដងជាពិសេសស្ត្រីជនជាតិភាគតិចគ្រួសារកសិករអ្នកចិញ្ចឹមសត្វ និងអ្នកនេសាទរួមទាំងការធានានៅលទ្ធភាពស្មើគ្នាក្នុងការទទួលបានដីធ្លីធនធាននិងទុនផលិតកម្មដតីទៀតចំណេះដឹងសេវាហិរញ្ញវត្ថុទីផ្សារនិងឱកាសសម្រាប់ដំឡៃបន្ថែមនិងការងារក្រៅពីការធ្វើស្រែចម្ការពីចុចបួនត្រឹមឆ្នាំ2030ត្រូវធានាឲ្យបាននូវប្រព័ន្ធផលិតកម្មស្បៀងអាហារដែលមាននិរន្តរភាពនិងអនុវត្តការធ្វើកសិកម្មដែលមាន ភាពបត់បែនដែលជួយបង្កើនផលិតភាពនិងផលិតកម្មជួយថែរក្សាប្រព័ន្ធអេកូឡូស៊ីពង្រឹងសមត្ថភាពក្នុងការបន្សាំទៅនឹងការប្រែប្រួលអាកាសធាតុក្តៅខ្លាំងភាពរាំងស្ងួតទឹកជំនន់និងគ្រោះមហន្តរាយផ្សេងទៀតនិងការធ្វើឲ្យគុណភាពដីមានភាពប្រសើរឡើងជាបន្តបន្ទាប់ពីចុចប្រាំត្រឹមឆ្នាំ2030ត្រូវរក្សាឲ្យបាននៅសេនេតិក ចម្រុះនៃក្របពូជរុក្ខជាតិសម្រាប់ដាំដុះសត្វស្រុកសម្រាប់បម្រើការងារកសិកម្មនិងប្រភេទសត្វព្រៃពាក់ព័ន្ធរួមទាំងតាមរយៈក្របពូជនិងធនធានពូជរុក្ខជាតិ Plan Bank ដែលមានការគ្រប់គ្រងនិងការកែច្នៃបានល្អនៅថ្នាក់ជាតិតំបន់និងអន្ទរជាតិនិងធានាឲ្យបាននូវលទ្ធភាពទទួលបានដោយស្មើភាពនៃការ ចែករំលែកផលប្រយោជន៍ដែលបានមកពីការប្រើប្រាស់ធនធានសេនេតិកនិងចំណេះដឹងចាស់ដែលពាក់ព័ន្ធនិងមានការឯកភាពគ្នាជាអន្តរជាតិពីចុចអេលើកកម្ពស់ការវិនិយោគរួមទាំងតាមរយៈការបង្កើនកិច្ចសហការអន្តរជាតិក្នុងហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធតំបន់ជនបទសេវាសិក្សាស្រាវជ្រាវនិងការផ្សព្វផ្សាយអំពីកសិកម្មការអភិវឌ្ឍបច្ចេកទេស និងធនធានពូជសត្វចិញ្ចឹមនិងរុក្ខជាតិដើម្បីបង្កើនសមត្ថភាពផលិតកម្មកសិកម្មក្នុងប្រទេសកំពុងអភិវឌ្ឍជាពិសេសក្នុងប្រទេសអភិវឌ្ឍតិចតួចពីចុចប៊ីការតម្រូវនិងបង្ការការដាក់កម្រិតពាណិជ្ជកម្មនិងការប្រែប្រួលពាណិជ្ជកម្មខុសពីភាពដើមក្នុងទីផ្សារកសិកម្មរួមទាំងការលុបបំបាត់ស្របគ្នានៅរាល់ទម្រង់នៃឧបត្ថម្ភធននាំចេញ កសិផលនិងវិធានការនាំចេញទាំងអស់ប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាពស្របតាមអនុញ្ញាតនៃកិច្ចពិភាក្សាអភិវឌ្ឍក្រុងដូហាពីចុចC អនុវត្តតាមវិធានការនានាដើម្បីធានាឲ្យមានការប្រព្រឹត្តសមស្របនៃទីផ្សារទំនិញស្បៀងអាហារនិងអនុផលិតផលនិងសម្របសម្រួលនៅលទ្ធភាពទទួលបានព័ត៌មានទីផ្សារទាន់ពេលវេលារួមទាំងព័ត៌មាន ស្តីពីស្បៀងបំរុងដើម្បីជួយកាត់បន្ថយការប្រែប្រួលខ្លាំងនៃតម្លៃស្បៀងគោលដៅលើកឡើងទី3ការធានាឲ្យមានការរស់នៅប្រកបដោយសុខភាពនិងការលើកកម្ពស់សុខុមាលភាពសម្រាប់មនុស្សគ្រប់វ័យ3.1ត្រឹមឆ្នាំ2030ត្រូវកាត់បន្ថយអត្រាមរណៈមាតាពិភពលោកឲ្យបានតិចជាង70%ក្នុងចំណោមមាតាដែលផ្ដល់កំណើតចំនួន1សែននាក់ 3.2ត្រឹមឆ្នាំ2030ត្រូវលុបបំបាត់ការស្លាប់ទារកទើបកើតដែលអាចបង្ការបាននិងកុមារក្រោមអាយុ5ឆ្នាំ
3.3ត្រឹមឆ្នាំ2030លោកបំបត្តិការរីករាលដាលនៃជំងឺអេដស៍របេងគ្រុនចាញ់និងប្រភេទជំងឺក្នុងតំបន់ត្រូពិកដែលកើតឡើងដោយសារការធ្វេសប្រហែសនិងប្រយុទ្ធប្រឆាំងនិងជំងឺរលាកថ្លើមជំងឺឆ្លងតាមទឹកនិងជំងឺឆ្លងដទៃទៀត 3.2ការបង្ការនិងការព្យាបាលនិងលើកកម្ពស់សុខុមាលភាពនិងសុខភាពផ្លូវចិត្ត 3.5លើកកម្ពស់ការបង្ការនិងការព្យាបាលការប្រើប្រាស់គ្រឿងញៀនរួមទាំងថ្នាំញៀននាកូទិកនិងការប្រើប្រាស់ជាតិអាល់កុលប្រកបដោយគ្រោះថ្នាក់ 3.6ត្រឹមឆ្នាំ2020កាត់បន្ថយឲ្យបានពាក់កណ្ដាល នៃអត្រាមរណៈនិងរបួសដោយសារគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ផ្លូវគោក 3.7ត្រឹមឆ្នាំ2030ធានាឲ្យបាននូវលទ្ធភាពជាសកលក្នុងការទទួលបានសេវាថែទាំសុខភាពផ្លូវភេទនិងបន្តពូជរួមទាំងផែនទីគ្រួសារព័ត៌មាននិងការអប់រំនិងការបញ្ចូលសុខភាពបន្តពូជទៅក្នុងយុទ្ធសាស្ត្រនិងកម្មវិធីជាតិ 3.8សម្រេចបាននូវភាពគ្របដណ្ដប់សុខភាពជាសកល UHC រួមទាំងការការពារហានិភ័យហិរញ្ញវត្ថុលទ្ធភាពទទួលបានសេវាថែទាំសុខភាពចាំបាច់ដែលមានគុណភាពនិងលទ្ធភាពទទួលបានថ្នាំពេទ្យនិងថ្នាំបង្ការចាំបាច់ដែលមានសុវត្ថិភាពប្រសិទ្ធភាពគុណភាពនិងមានតម្លៃសមរម្យសម្រាប់ទាំងអស់គ្នា 3.9ត្រឹមឆ្នាំ2030កាត់បន្ថយចំនួននៃការស្លាប់និងការកើត មានជំងឺដោយសារសារធាតុគីមីគ្រោះថ្នាក់នឹងការបំពុលទឹកខ្យល់និងដី 3.A ពង្រឹងការអនុវត្តក្របខ័ណ្ឌអនុសញ្ញាស្តីពីការគ្រប់គ្រងថ្នាំជក់នៅគ្រប់ប្រទេសទាំងអស់ឲ្យបានសមស្រប 3.B គាំទ្រដល់ការសិក្សាស្រាវជ្រាវនិងការផលិតថ្នាំបង្ការសម្រាប់ជំងឺឆ្លងនិងមិនឆ្លងដែលប៉ះពាល់ជាចម្បងលើប្រទេសកំពុងអភិវឌ្ឍ ផ្តល់ថ្នាំពេទ្យនិងថ្នាំបង្ការដែលមានតម្លៃសមរម្យស្របតាមសេចក្តីប្រកាសដូហាដែលចែងអំពីសិទ្ធិរបស់ប្រទេសកំពុងអភិវឌ្ឍក្នុងការប្រើប្រាស់បទបញ្ញត្តិពេញលេញក្នុងកិច្ចព្រមព្រៀង TRIPS ពាក់ព័ន្ធនិងភាពបត់បែនក្នុងការការពារសុខភាពសាធារណៈនិងជាពិសេសផ្តល់លទ្ធភាពទទួលបានថ្នាំពេទ្យសម្រាប់ទាំងអស់គ្នា 3.C បង្កើនហិរញ្ញប្បទានសម្រាប់ វិស័យសុខាភិបាលឲ្យបានច្រើននិងការជ្រើសរើសបុគ្គលិកការអភិវឌ្ឍនិងការបណ្តុះបណ្តាលនិងការរក្សាបុគ្គលិកសុខភាពទុកក្នុងប្រទេសកំពុងអភិវឌ្ឍជាពិសេសប្រទេសអភិវឌ្ឍតិចតួចនិងរដ្ឋដីកោះតូចៗ 3.D ពង្រឹងសមត្ថភាពរបស់ប្រទេសទាំងអស់ជាពិសេសប្រទេសកំពុងអភិវឌ្ឍលើការផ្តល់ព័ត៌មានគ្រោះអាសន្នឲ្យបានឆាប់រហ័ស ការកាត់បន្ថយហានិភ័យនិងការគ្រប់គ្រងគ្រោះថ្នាក់សុខភាពនៅថ្នាក់ជាតិនិងពិភពលោកដោយពេលវេលាមានកំណត់យើងខ្ញុំសូមស្លេះអត្ថបទគោលដៅអភិវឌ្ឍប្រកបដោយនិរន្តរភាពរបស់អង្គការសហប្រជាជាតិត្រឹមនេះសិននៅក្នុងកម្មវិធីផ្សាយលើកក្រោយយើងខ្ញុំនឹងសូមលើកយកនៅភាគទី2មកចាក់ផ្សាយចែកជូនលោកអ្នកបានស្ដាប់សូមអរគុណនិងអរព្រះគុណ ចា៎លោកអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីកម្មវិធីផ្សាយនៃវិទ្យុសំឡេងកម្ពុជាក្រោមដែលបានផ្សាយជូនលោកអ្នកស្ដាប់នៅពេលនេះចាប់តាំងប៉ុណ្ណេះសូមលោកអ្នកនាងរងចាំស្ដាប់កម្មវិធីផ្សាយនិងអានព័ត៌មានរបស់យើងខ្ញុំជារៀងរាល់ថ្ងៃតាមរយៈគេហទំព័រ www.vok.net នាងខ្ញុំថៃសុចិតាព្រមទាំងសហការីនៃក្រុមផ្សាយទាំងអស់សូមអរគុណនិងសូមជម្រាបលា